Siga Tabu vinaka, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa kei kemuni na gone, o ni sema tiko mai ena gauna vinaka qoka. Ni Siga Tabu vinaka, ni bula vinaka. Au vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni nona loloma e vota tale vei keda e dua na bula ena Siga Tabu vinaka nikua vei keimami na tiko i Viti. Vaka kina vei kemuni na tiko mai na veiyasai vuravura, na ivotavota ni bula e vakalougatataki kemuni kina kei na nomuni matavuvale. Vakavinavinaka vakalevu vua na cauravou sa cavuta tiko na vosa ni veikidavaki vei keda ena tekivu ni gauna ni rogo vunau qoka. Kau veikidavaki koya tale ga ni dabe tiko, ni na rogoca tiko na vosa ni Kalou vata kei keda. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na nona lomasoli tu me solia na nona Yalo Tabu vei keda na tamata ena veivanua kece e rogoci kina na nona vosa. Baleta kevaka e sega na Yalo Tabu, eda kila kece tu ena sega ni rawa ni kasa rawa kina lomada na vosa ni Kalou. Na Yalo Tabu e vakatokai tu me qasenivuli ena iVola Tabu. Baleta ni qasenivuli, na nona speciality o koya na vakavulici ni vosa ni Kalou ena dua na kena gaunisala e ganita na noda vakasama yadudua. O keda na tamata, noda itavi ga na vosa, na kena wasei na vosa ni Kalou, yavutaki ena vosa ni Kalou. Na kena lai yaco ki na lomadra na tamata era vakarorogo, oya e nona cakacaka na Yalo Tabu. Baleta ni kila tu o koya na duidui ni yalo ni tamata, o koya duadua ga ena kila na gaunisala cava me vakadewataka kina na vosa ni Kalou koya e cavuti me ganita na vakasama ni tamata, qase, cauravou, goneyalewa se gone. Ena vuku ni ka oya, au dau vakavinavinaka kina vakalevu ni soli tu na Yalo Tabu. Baleta niu kila e sega sara ni dua na ka e tu vei au kei na noqu kila ka se na tebe ni gusuqu me wasei kina na kila ka talei ni bula tawamudu koya e tiko oqo ena vosa ni Kalou. Ka eda vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena nona solia tiko ena gauna oqo na nona Yalo Tabu. Sa vinaka, sa tiko oqo i matada na noda gauna ni rogoca na vosa ni Kalou e vakatokai tiko na gauna ni rogo vunau. Au kerei keda kevaka eda rawa, na vanua iko tiko kina, ke rawa ni lolou na ulumu, meu cabora tale e dua na masu. Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa lokuca tale e dua na gauna oqo me keimami vakarorogo kina vei kemuni. Turaga, o ni kila vinaka na noqu bula, au tamata ga vakai ira era vakarorogo tiko. Keimami vakaqara kece tiko na bula kei na kila ka mai vei kemuni. Au sa kerea kina na nomuni Yalo Tabu Turaga, ko ni solia tu vakarawarawa me tiko vata kei au, me rawa ni dolea na nomuni vosa, me mamau kina na yalomuni, ni ko ni sa vakila sa tukuni na ka kece e tiko ena nomuni vakasama. Na kena itautau, na vosa e cavuti kei na kena vakasama, au kerea me mai vei kemuni. Kerea saka na yalomuni me cakava na cakacaka oqo ki na lomaqu. Kau kerea tale ga me na tiko na lomadra na luvemuni era dabe mera na vakarorogo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dau rogoca saka na neimami masu. E kerei tiko yani ena yaca kaukauwa, na yaca ni lomana, na yaca i Jisu, na luvemuni, na neimami isoro kei na neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Sa vinaka. Noda ulutaga ni rogo vunau ena Siga Tabu vinaka nikua e kaya toka vaqo ena vakadewa vavalagi: The key that unlocks the Ten Commandments. Meu tukuna tale, the key that unlocks the Ten Commandments. Na idola, se na dua na ki, ko e dolava ki vua na tamata na ka qo e vakatokai tu na vunau e 10. Ni ko rogoca toka mada ga vaka oya na ulutaga, e sa na kasamitaka tiko na tamata ni vunau e 10 e dua na ka e sogo tiko. Io, sa dina turaga kei na marama, ni ko na raica vakavinaka na iVola Tabu, e tukuni ni dodonu me maroroi na ivunau ni Kalou. Ni cava na vuravura, se mau vinaka tu ga na vunau e 10 ni Kalou. Au kila vakacava oya? Ni ko vakawilika na Maciu na wase 7, tikina e 20, lako sobu ki na tikina e 23, o na wilika i kea ni tiko i kea so na kumukumu lotu vaKarisito era kaya tiko vei Jisu ena gauna ni vakataotioti: Turaga, Turaga, sega li ni keimami vakavuvuli ena yacamuni? Sega li ni keimami vakaseva na tevoro ena yacamuni? Sega li ni keimami cakava na cakacaka mana e vuqa eso ena yacamuni? Qai tukuna vei ira o Jisu, ni lako tani vei au ko i kemuni sa dau kitaka na ivalavala ca. O na rawa ni raica i kea ni cava na vuravura e rarawataka o Jisu ni tiko vei ira na lotu vaKarisito oqo ko ra kaya tiko, Turaga, Turaga, ni tiko vei ira na ivalavala ca. Na ivalavala ca e sega ni rawa ni tu ga basika mai. Ni ko wilika na imatai ni Joni na wase e 3 tikina e 4, e tukuna vaqo, ni sa ivalavala ca oqo na talaidredre ki na ivunau. Na cava na ivalavala ca? Na ivalavala ca na talaidredre ki na ivunau. Na ivunau cava? O koya na gauna da talaidredre kina, e okati vei keda meda valavala ca. Roma na wase e 7, tikina e 7, tukuna vaqo o Paula, au a sega ni kila na cava na ivalavala ca, vakavo e tukuna vei au na ivunau, mo kakua ni kocokoco. E tiko e dua na ivunau e vakaraitaka vei keda na cava na ivalavala ca, na cava na ivunau oya, se na cava na lawa oya. Na ivunau ko e tiko kina na mala ni vosa oqo, kakua ni kocokoco. E kune ena vunau cava na mala ni vosa oqo, kakua ni kocokoco? E kune ga ena vunau e 10. Ni ko soqona na kila ka ena Roma na wase e 7 tikina e 7, kei na imatai ni Joni na wase e 3 tikina e 4, o raica kea ni tukuna tiko na Kalou, na ivalavala ca sa i koya oya na talaidredre ki na ivunau e 10. Oya na ivalavala ca. Kevaka sa sega na vunau e 10, sa sega ni rawa na talaidredre ki na ivunau e 10, baleta sa yali na vunau e 10. Ia ni cava na vuravura, qai kaya vaqo na Kalou vei ira na lotu vaKarisito, vei keda, dou lako tani vei au ko i kemudou sa dou kitaka na ivalavala ca, e vei kaya tiko ga ko Jisu, dou lako tani vei au ko i kemudou sa dou talaidredre ki na ivunau e 10. Oya e vakaraitaka vei keda na italanoa ko e tiko ena Maciu na wase e 7, ena gauna e cava kina na vuravura oqo, ena tiko na ivalavala ca. Na cava na vuna e tiko kina na ivalavala ca? Baleta e se tiko na talaidredre ki na ivunau e 10. O na rawa ni cakacakataka ga, ena rawa ni tiko na talaidredre ki na ivunau e 10, baleta e se bula vinaka tu ga na vunau e 10. Ni ko raica vaka oya, turaga kei na marama, ni cava na vuravura oqo, na vunau e 10 ni Kalou e se bula vinaka tu ga, se mani veitalia na kena vunautaki tiko ena loma ni bai ni lotu vaKarisito, ni sa bokoci na vunau e 10. VakaiVolatabu, ni cava na vuravura oqo, e se bula vinaka tiko ga na vunau e 10 ni Kalou. Baleta ni bula vinaka tiko ga na vunau e 10 ni Kalou, sa kilikili kina na tamata kece me muria na vunau e 10 ni Kalou, kevaka e vinakata me bula. Baleta na talaidredre ki na ivunau e 10 sa i koya na ivalavala ca. O na rawa ni cakacakataka ga na maroroi se na muri ni vunau e 10, ena basika kina e dua na bula e sega kina na ivalavala ca. Ni sa sega ga na ivalavala ca, sa rawati lomalagi. Oya na vuna e bibi tiko kina ena kila ka ni bula tawamudu na kena muri na vunau e 10. Nodatou ulutaga ni vunau nikua e kaya toka vaqo, the key that unlocks the Ten Commandment. Na ki ko e dolava vua e dua na tamata na vunau e 10. Ni ko raica na talairawarawa ki na ivunau e 10, e yaco kina na bula, ka o raica tiko oqo na nodatou ulutaga nikua, ni vunau e 10 e gadreva e dua na ki me rawa ni dola. Ena bibi ni ko cakacakataka na ka au tukuna tiko, mo na rogoca na itukutuku qoka. Baleta de lakolako muri vunau e 10 tu, o sega ni kila ni se tasogo tiko vei iko. Baleta ni ko sega ni se raica na kena idola ko e vakarautaka tu na Kalou. Mo tukuna mada ga oqo me rawa ni vakayadreta na noda vakasama, me da taura vakabibi na ka eda na vakarau veitalanoataka oqo ena veiliutaki ni Yalo Tabu. Na idola ni vunau e 10, na Kalou a sa tukuna vakarawarawa vei ira na kai Isireli. Tou na qai raica na nodatou lesoni nikua. Ia o ira na Isireli, ena vuku ni bula ni vakawelewele, a ra sega ni toboka rawa na idola oya, na ki qoka. Na revurevu ni nodra sega ni toboka rawa na ki qo, e yaco kina vei ira na nodra kau vakabubula i Papiloni. E yaco sara na kena irevurevu na nodra sa biuti ira vakatikitiki na Kalou, ka kauta mai ki vei keda na kai tani na kosipeli. Oya na irevurevu ni nodra sega ni kunea se toboka na ki koya a via vakaraitaka na Kalou vei ira me baleta na vunau e 10. Ni ko raica toka vaka oya, o sa na kila nikua e present-taka tale vei keda na Kalou na ki qo se na idola qoka. Ka bibi ena loma ni dua na yavua vakacaca qo, mo na vakarorogo sara mai vakavinaka baleta na nomu bula tawamudu e vakatautaki kina. Kevaka e sega so ni, kevaka e vakawelewele tiko beka o koya tiko ena yasamu ena vanua iko sarasara tiko mai kina qori, me kakua sara ni yavalati iko baleta na nomu bula tawamudu e lili tiko ena kila ka qoka. Au kerei keda kina meda vakarorogo. Noda ulutaga e kaya toka vaqo, the key that unlocks the Ten Commandments. Tou sa tekivu. Ena Lako Yani na wase 19, sa oti tiko mai rua vakacaca na vula na nodra sereki mai Ijipita na kai Isireli, sa ra yaco mai qo ki na ulunivanua o Saineai, na wase 19. Au na veitekivu oqo ena tikina e 3. Nanuma tiko sa ra keba tu oqo na luve i Isireli, tu ira ena ruku ni ulunivanua mai Saineai. Tikina e 3, rogoca. A sa lako cake vua na Kalou ko Mosese, a sa kaci vua ko Jiova mai na ulunivanua ka kaya, mo vosa vakaoqo ki na mataqali i Jekope, ka tukuna vei ira na Isireli. Tikina e 3, sa kacivi Mosese cake mai na Kalou me lako mai ki na ulunivanua. Nanuma tiko na Kalou e dabe tiko oqo ena ulunivanua. Tiko o koya ena ulunivanua o koya. Kacivi Mosese mai me lako cake mai oqo vua. Tikina e 4, rogoca, na cava rau sa qai lai veitalanoataka. Dou sa raica na ka au a cakava vei ira na kai Ijipita, kei na noqu tabei kemudou cake, me vaka ena taba ni ikeli, kei na noqu kauti kemudou mai vei au. Na gauna sa yaco yani kina o Mosese vua na Kalou, sa vaqo na Kalou vei Mosese, Mosese, raica. Nanuma, na noqu a kauti kemudou mai Ijipita, noqu sereki kemudou, kau maroroi kemudou mai ena vaka na taba ni, na tina ni ikeli. Au maroroi kemudou mai, na noqu inaki ni noqu sereki kemudou mai Ijipita kei na noqu taqomaki kemudou, noqu maroroi kemudou. Au vinakata meu kauti kemudou mai vei au. Ni ko raica toka mada ga vaya, sa matata vei keda na inaki ni nona veisereki na Kalou mai Ijipita vei ira na kai Isireli, me rawa ni kauti ira mai ki vua. Na cava oqo na balebale ni nona kauti ira mai na kai Isireli ki vua? Qo, tikina e 5 sa qai serelaka vakamatailalai na Kalou. Tikina e 4, meu wilika na otioti ni laini, kei na noqu kauti kemudou mai vei au, tikina e 5. Ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei, noqu iyau talei, ka iyau lailai na veimatanitu kece ga, ni sa noqu ko vuravura taucoko. Ia dou na matanitu bete vei au, kei na vanua tabu, oqo na vosa mo tukuna vei ira na Isireli. Na Kalou vaqo vei Mosese. Mosese, na vu ni noqu sereki kemudou mai Ijipita, baleta tiko niu vinakata meu kauti kemudou mai vei au. Na kena ibalebale ni noqu kauti kemudou mai vei au oqo, me rawa vei kemudou mo dou noqu iyau talei, tukuna na vadewa vavalagi, me rawa vei kemudou mo dou noqu peculiar treasure. Mo dou noqu iyau talei ka dua na matanitu tabu vakabete ki vei au. Qo na ka sa tukuna tiko na Kalou vei Mosese. Mosese, au vinakati ira na kai Isireli, vinakati kemuni mo ni noqu iyau talei. Ni lai cava toka na tikina e 6, na Kalou sa qai vaqo. Au kerea mo lai tukuna vei ira na kai Isireli na vu ni noqu kauti ira tani mai Ijipita, ni baleta niu vinakata me ra noqu iyau talei. Ni rogoca turaga kei na marama. Ni ko vakarogoca na ka e tukuna na Kalou vei Mosese me lai vakadewataka vei ira na kai Isireli, sa i koya ya na nona vinakata o koya me ra nona iyau talei o ira na kai Isireli. Eda kila oqo e dua na ka vinaka. Ni ko iyau talei ni dua, o iko sa tiko ena dua na vanua vinaka. Baleta eda kila vinaka, vei keimami na tubutubu, neimami iyau talei o ira na luvei keimami. E dua tiko ga na luvequ, o Gani. O Gani, baleta ni noqu iyau talei, na ka kece e vinakata o Gani me rawa ni marau kina, au na saga na noqu igu meu solia vua. Na cava na vuna? Baleta vei au o koya e noqu iyau talei. Eda na dau vinakata meda vakamarautaka na noda iyau talei. Eda vinakata meda na mareqeti ira. Da vinakata mera kune marau tiko ga. Da vinakata mera tiko vakacegu tiko ga. Eda sega ni dau vinakata mera dau rarawa se ra mosi. Oya na vuna e dau matalitaki kina ni da okati o keda meda iyau talei nei dua ena bula ni veiwatini se na bula ni veitau. Baleta eda kila tiko, ena gauna eda iyau talei kina vei dua, eda na tu ena dua na vanua vinaka. Oqo na vuna au kaya kina na nona sa veisureti tiko na Kalou vei ira na kai Isireli mera okati mera nona iyau talei, oqo e dua na vanua vinaka sa veibiuti ira kina oqo na kai Isireli na Kalou. Era na kila tiko na Isireli, ena gauna era na iyau talei kina ni Kalou, ena solia vei ira na Kalou na ka kece era vinakata. Na Kalou ena vinakata me vakamarautaki ira tiko ga. Na Kalou na sega ni vinakata me dua na mate se dua na tauvimate me yacovi ira. Ena via maroroi ira tiko ga na Kalou. Oqo na vuna e dua tiko kina na ka vinaka na veisureti sa cakava oqo na Kalou ena nona vinakata me kauti ira mai na kai Isireli mera nona iyau ka matanitu talei. Ia rogoca. E dua tiko na catch. E dua tiko na catch e gadreva tiko na Kalou me cakava mai na kai Isireli mera qai rawa ni okati mera nona iyau talei. Oqo na catch. Au na veiwilika na tikina e 5, rogoca. Tikina e 5, rogoca oqo. Ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei. Tiko na ka me cakava mai o ira na kai Isireli, sa ra na qai yaco kina o ira me ra nona iyau talei. Na cava na ka oqo me ra cakava na kai Isireli? Tukuna tiko na vakadewa vakaviti: Ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu ka vakabauta na noqu vosa. Rua na ka me ra cakava. Vakarorogo ki na domo ni Kalou ka vakabauta na nona vosa. Ni ko vakatautauvatataka na vakadewa vakaviti kei na vakadewa vakavalagi na King James, o na raica ni sega ni cavuta mai vakadodonu na vakadewa vakaviti na ka e tukuna na vakadewa vakavalagi na King James. Vei iko, kevaka iko dau vakamuria tiko mai vakalevu na tukutuku e lako tiko ni kea, iko na toboka na vakadewa vakaviti. E levu na vanua e sega ni vakadewataka vakadodonu na ka e tukuna tiko na vakadewa vakavalagi. E dua vei ira qoka. Meu vakadodonutaka na imatai ni ka e gadrevi me vakadodonutaki. Matai ni laini e tukuna tiko vaqo: Ia kevaka dou na vakarogoca na domoqu, e ya na ka e kaya na Kalou. Ni ko biuta vata na vakadewa vakaviti kei na vakadewa vakavalagi, o na raica na vakadewa vakavalagi e tiko kina na vosa oqo: If ye obey my voice. Ke vakadewataki vakaviti na vakamacala oya, ena dodonu me tukuna oqo na vakadewa vakaviti: Kevaka dou na talairawarawa ki na domoqu. Ia na vakadewa vakaviti oqo e sega ni tukuna talairawarawa ki na domoqu. E tukuna na vakadewa vakaviti qoka, kevaka dou vakarogoca na domoqu. E rua na ka duidui oqo, na vakarorogo kei na talairawarawa. E rawa ni ko rogoca ga na domo ni Kalou ka o sega ni talairawarawa kina. Na talairawarawa e tiko kina na nomu rogoca kei na nomu cakava na ka e tukuna na Kalou. Oya na vuna au kaya kina e sega ni vinaka na kena biu ke na vakarogoca na domo ni Kalou. E vinaka me biu ke na talairawarawa ki na domo ni Kalou, me vaka e tukuna na vakadewa vakavalagi. Au sa na vakadodonutaka kina na matai ni laini oqo, au na vakaisosomitaka na vakarorogo ki na domo ni Kalou ena vosa oqo, talairawarawa ki na domo ni Kalou. Na karua ni ka me vakadodonutaki oqo. Meu wilika tale na tikina e 5. Ia kevaka dou na, oqo na kena ka dodonu, talairawarawa vakaidina ki na domoqu. E rogoca gona ka qai kuria na vakadewa vakaviti, ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala. Na vakadewa vakaviti e tukuna, vakabauta na noqu vosa ni yalayala. Ke ko raica na vakadewa vakavalagi e tukuna vaqo, keep my covenant. Ke vakadewataki vakaviti na keep, sa i koya oya na maroroya, sega ni vakabauta. Na covenant ke vakadewataki vakaviti sa i koya oya na vosa ni, na veiyalayalati, ka sega ni vosa ni yalayala. Meu vakadodonutaka ga ena wiliki vaka oqo na tikina e 5, oqo na kena ka e dodonu. Ni da raica na vakadewa vakavalagi. Ia oqo, kevaka dou na talairawarawa vakaidina ki na domoqu, ka maroroya na noqu veiyalayalati. Ya na ka e tukuna na Kalou. Rua na ka me ra cakava. Dua, talairawarawa ki na domo ni Kalou, kena ikarua, maroroya na veiyalayalati ni Kalou. Ke sa vinaka, meu vakarawarawataka tale oqo. Na vakasama ni talairawarawa kei na maroroya, vakaivolatabu rau dua tiko ga na ka. Oya na vuna ni o na dau raica na talairawarawa ki na ivunau, e so na gauna dau tukuni vaqo, maroroya na ivunau. Baleta e tautauvata ga na talairawarawa kei na maroroya. Baleta ni tautauvata tiko ga na talairawarawa kei na maroroya, iko na rawa ni cakacakataka na vosa oqo ni Kalou koya tiko oqo. Ia kevaka dou na talairawarawa ki na domoqu, ka maroroya na noqu veiyalayalati, oqo e dua tiko ga na ka, e sega ni rua na ka. O na rawa ni cakacakataka kina na talairawarawa ki na domo ni Kalou, oqo ga na maroroya na veiyalayalati ni Kalou. Meu vakarawarawataka oqo, au na vakayagataka na vosa oqo, talairawarawa ki na domo ni Kalou. Okay. Ni ko sa taura na vakamacala oya, meu wilika tale na tikina e 5, rogoca. Ia oqo, kevaka dou na talairawarawa vakaidina ki na domoqu, dou na qai noqu iyau talei. Ni raica ya? Na Kalou e sureti ira tiko na kai Isireli me ra mai nona iyau talei na Kalou. Ia me rawa vei ira me ra nona iyau talei na Kalou, e gadrevi me ra cakava e dua na ka o ira. Na cava oya e gadrevi vei ira? Me ra talairawarawa ki na domo ni Kalou. Ena gauna era sa talairawarawa kina ki na domo ni Kalou, sa yaco o ira me ra iyau talei ni Kalou. Ni raica ya, turaga kei na marama, ya na ka e vakavulica tiko na Kalou vei ira na kai Isireli ena Lako Yani na wase e 19, tikina e 5. Ni ko raica vaka oya, o na vulica e dua na lesoni bibi. Qo na lesoni. Ena wase e 19 oqo, o ira na kai Isireli, nodra duri tiko oqo ena ruku ni ulunivanua, E curumi ira tu na dra nei Eparama. E dina ga ni curumi ira tu na dra nei Eparama, o era se bera ni nona iyau talei ni Kalou. Au kila vakacava oya? Baleta na Kalou e vaqo: Vakavo sara o ni talairawarawa ki na domoqu, o ni sa na qai noqu iyau talei. Kevaka o ni sega ni talairawarawa ki na domoqu, o ni na sega ni noqu iyau talei. E vei e kaya tiko ga na Kalou. E dina ni o ni sa duri tiko qori, e tiko qori vei kemuni na dra nei Eparama. Na kena tiko vei kemuni na dra nei Eparama e sega ni cakavi kemuni mo ni noqu iyau talei. O ni na qai noqu iyau talei ga ena gauna o ni sa talairawarawa kina ki na domoqu. Ni raica oya? Na lesoni koya e vakavulica tiko qo na Kalou ena Lako Yani na wase e 19, qo e dua na lesoni era sega ni vakadeitaka rawa ki lomadra na Isireli. Na kena ivakadinadina o na raica na Joni na wase e 8. Tikina e 39, veitalanoa tiko o ira na Jiu vata kei Jisu, era qai tukuna o ira na Jiu vei Jisu ena tikina e 39, keimami qo na luve i Eparama. Ena tikina e 41, era qai tukuna tale na Jiu, o keimami qoka na luve ni Kalou. Ni ko raica vaka oya, o na kila vei ira na kai Isireli, na nodra okati mera luve i Eparama, qo e vaka e sema tu ni o ira luve ni Kalou. Era via kaya tiko ga, na dra nei Eparama ko e curu tiko qo ena yago i keimami, ko e tiko qo ena yago i keimami, qo na ka e cekavi keimami me keimami luve ni Kalou. Eda kila tu ni o ira na luve ni Kalou, o ira qo na iyau talei ni Kalou. Baleta e tukuna vaqo na Kalou, ko e tarai kemuni e tara tiko na lawa ni mataqu. Na nodra sa kaya tiko o ira na Isireli, o ira na Jiu, ena Joni na wase e 8, ni ra sa luve ni Kalou, baleta ni curumi ira tu na dra nei Eparama, era via kaya tiko ga o ira, keimami iyau ni Kalou, baleta ni curumi keimami tu na dra nei Eparama. Ia oqo na ka tukuna na Kalou vei ira ena lesoni koya tiko oqo, ena Lako Yani na wase e 19, sega sara. Ena Lako Yani na wase e 19, e vakaraitaka tiko na Kalou, na nomuni kawa i Eparama qori e sega ni cakavi kemuni mo ni noqu iyau talei. Na ka e cakavi kemuni mo ni noqu iyau talei, sa i koya oya na nomuni talairawarawa ki na domoqu. Ia ni sa lai laurai tu na Veiyalayalati Vou, sa ra okata tu na kai Isireli na nodra sema vakadra vei Eparama me ra iyau talei ni Kalou. Eda raica ike ni o ira na kai Isireli ena Veiyalayalati Vou, era sega ni, era sa guilecava na lesoni e tiko oqo ena Lako Yani na wase e 19. E rawa vakacava me ra guilecava? Baleta ga, turaga kei na marama, o ira na kai Isireli sa matau vei ira na vakarorogo ki na liuliu ni lotu, ra sega ni dau check-taka ena vosa e cavuta na Kalou. Kevaka era dau vulica tiko na vosa ni Kalou o ira na kai Isireli ena Veiyalayalati Vou, ka ra vakabibi nodra raica tiko na ka e tukuna tiko oqo na Kalou ena Lako Yani na wase e 19, ena dei tiko ga vei ira na neimami sema vakadra vei Eparama. Qo e sega ni cakavi keimami me keimami iyau talei ni Kalou. Ia da raica tu oqo sa ra okata ira me ra iyau talei ni Kalou ena sema vakadra. Ia sega ni vakaivolatabu oya. Baleta na okati me da iyau talei ni Kalou e yaco ga ena noda talairawarawa ki na domo ni Kalou. Rogoca na lesoni oqo, e dina tu vei keda nikua. Au kila vakacava oya? Qo, turaga kei na marama. Levu vei keda eda okata tu na noda sema physical connection to the church. Na lotu au tiko kina oqo e lotu dina. Oya sa cakavi au meu iyau talei ni Kalou baleta niu sema tiko ki na lotu dina oqo. Na nomu sema vakayago ki na dua na soqosoqo lotu dina e sega ni cakavi iko mo iyau talei ni Kalou, kevaka e sega ni basika tiko na nomu bula na bula ni talairawarawa ki na domo ni Kalou. Ni sa rogoca? E rawa niu lewena tiko na Peniel Layman's Ministry, kau raqataka tiko ni Peniel Layman's Ministry e yavutaki ena dina ni vosa ni Kalou. Kevaka au sega tiko vei au na bula ni talairawarawa ki na domo ni Kalou, o yau sega tiko ga ni okati meu iyau talei ni Kalou. Dina ga niu sema tiko kei na soqosoqo lotu qoka. Ni muria tiko, turaga kei na marama. Physical connection to an organization e sega ni okati keda meda iyau talei ni Kalou kevaka e sega na bula ni talairawarawa ki na domo ni Kalou. Na talairawarawa ki na domo ni Kalou, oqo na ka e cakavi keda meda iyau talei. Oya na ka e vakavulica tiko na Kalou vei ira na kai Isireli ena Lako Yani na wase e 19. Tikina e 5 kei na tikina e 6 sa tukuna na Kalou vei Mosese, Mosese, kerekere, tukuna vei ira na kai Isireli, au vinakati ira mera noqu iyau talei. Me rawa vei ira mera noqu iyau talei, mera na talairawarawa ki na domoqu. Rogoca o Mosese, vasuka lesu tale o koya na tukutuku vei ira na kai Isireli ena tikina e 7. Rogoca. Tikina e 7. A sa lako mai ko Mosese, ka kacivi ira na nodra qase na tamata, A sa tauca vei ira na vosa kece ga oqo sa vakarota vua ko Jiova. Tikina e 8. A ra sa vosa vata na tamata kece ga ka kaya, a ka kece ga sa kaya ko Jiova, keimami na cakava. A sa tukuna tale vei Jiova ko Mosese na nodra vosa na tamata. Lako sobu Mosese, vakadewataka vei ira na kai Isireli na ka e tukuna na Kalou. Na Kalou e vinakati keda meda nona iyau talei, ia na rawa ga oqo kevaka eda duavata meda talairawarawa ki na domo ni Kalou. Rogoca o ira na qase ni Isireli, ra tukuna vei Mosese, donu vakavinaka Mosese, keimami na via rogoca na domo ni Kalou ka keimami na talairawarawa kina, me rawa vei keimami me keimami iyau talei ni Kalou. Rogoca Mosese na ka ra tukuna mai o ira na kai Isireli, kauta lesu tale o koya vua na Kalou ka vakadewataka vua na Kalou ena tikina e 8, ko kedatou sa qai wilika oti ga oqo. Na tikina e 9, lako sobu ki na tikina e 14, na nona sa vosa na Kalou vei Mosese, nona kaya vei Mosese, Mosese, au sa vakavinavinaka ni ra sa vakaio na luvei Isireli me ra rogoca na domoqu ka talairawarawa kina me rawa vei ira me ra iyau talei. Au sa vakavinavinaka vakalevu ni ra sa duavata. Okei, sa vinaka. Au kerei iko Mosese, lesu tale vei ira na kai Isireli, tukuna vei ira me ra vakatabui ira ka vakasavasavataki ira nikua kei na siga ni mataka. Na katolu ni siga au na siro yani meu lai sotavi ira. Qo na vuna, turaga kei na marama, meu vakarogotaka vei ira na domoqu. Koya na domo, ena gauna ra talairawarawa kina, ena cakavi ira me ra iyau talei ni Kalou. Kerea vei ira me ra vakarautaki ira vakavinaka, vakasavasavataki ira. Au sa na vakarau lai vakarogotaka vei ira na domoqu ena katolu ni siga. Nanuma tiko Mosese, ena katolu ni siga, ni ra sa vakasavasavataki ira mai, kerea vei ira me ra lako mai na ruku ni ulunivanua. Au kerei iko mo cakava e dua na bai ena ruku ni ulunivanua, me rawa kina vei ira na kai Isireli kei na nodra manumanu me ra kua ni tara na ulunivanua de lakolako era na mate. Kaya vei ira me ra wawa toka ena ruku ni ulunivanua ena katolu ni siga, era na rogoca na kurukuru, na tibi ni liva. Oti ya era na qai rogoca na tagi ni biukila. Ni sa rogo tiko na tagi ni biukila, me ra qai toso cake mai, au na qai cavuta vei ira ka vakarogotaka vei ira na domoqu. Koya ena gauna era na rogoca ka talairawarawa kina, ena cakavi ira me ra noqu iyau talei. Rogoca Mosese, vakavinavinaka vua na Kalou, siro sobu lesu tale. E ya na tikina e 9, ena vakamacala ni Kalou, tekivu mai na tikina e 9, yaco ki na tikina e 13. Tikina e 14 kei na tikina e 15, na nona sa tukuna na Kalou vei ira na kai Isireli, na ka kece e tukuna mai na Kalou, na vavarau me ra cakava ena loma ni rua na siga oqo, beta na katolu ni siga na Kalou na sotavi ira. 14 kei na tikina e 15. Tikina e 16, lako sobu ki na otioti ni tikina, ena wase e 19, tekivu tu ena mataka ni katolu ni siga. Nanuma tiko, na mataka ni katolu ni siga oqo sa na siro mai kina na Kalou me vakarogotaka vei ira na domona. Koya ena gauna era rogoca ka talairawarawa kina, ena cakavi ira me ra iyau talei. Na otioti ni tikina ena wase e 19, na nodra sa wawa tu na kai Isireli me ra rogoca na domo ni Kalou. Koya e tiko kina na ka ena cakavi ira me ra iyau talei ni Kalou. Au tukuna tale, na otioti ni tikina ena wase e 19, ya na nodra sa waraka tu ira na domo ni Kalou ena mataka lailai ni katolu ni siga. Ni ko raica vaka oya, iko sa na rawa ni cakacakataka, turaga kei na marama, na domo ni Kalou bibi qoka, koya e tiko i loma, na ka me ra talairawarawa kina, ka na cakavi ira me ra iyau talei ni Kalou, ena rogo ena wase e 20. Baleta tiko ni cava tu na wase e 19 ena nodra sa wawa tu ena mataka ni katolu ni siga me ra rogoca na domo ni Kalou. E cava tu kea na wase e 19. O na kila kina, na lako yani na wase e 20, o na wilika i kea na domo ni Kalou. Io, sa dina. Ni ko lako kina, lako yani wase e 20, e tekivu tu vaqo. Tikina e 1. A sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova ka kaya, tikina e 2, Ko i au ko Jiova na nomu Kalou, ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Sa tekivu rogo na domo ni Kalou. Au vinakata meu vakaraitaka vei keda na bibi ni wase e 20. Nanuma tiko, na Kalou e vaqo vei ira na kai Isireli. Na nomuni okati mo noqu iyau talei, e sega ni yaco vakaveitalia. Nomu sema vakadra vei Eparama e sega ni cakavi iko mo noqu iyau talei. Na ka e cakavi iko mo noqu iyau talei, na nomu talairawarawa ki na domoqu. Na domo oqo ko e tiko kina na ki ka cakavi ira na kai Isireli me ra iyau talei ni Kalou sa rogo tu qo ena wase e 20. Ena vinaka mo na toboka. Baleta e tiko i ke na ka ena cakavi keda tale ga oqo me da iyau talei ni Kalou. Kevaka o lotu tu, na semai iko tu vakalotu ki na dua na soqosoqo lotu ko yavutaki ena dina, kevaka e sega vei iko na bula ni talairawarawa ki na specific voice of God oqo, o na sega ni okati mo nona iyau talei. Ena vinaka mo vakarogoca kina na domo ni Kalou oqo. Tikina e 3, rogoca. Me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Mo kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu. Tikina e 4 oya. Tikina e 7. Mo kakua ni cavuta wale ga na yaca i Jiova. Tikina e 8. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Ono na siga mo dau cakacaka kina ka kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou, mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka, ko iko, se na luvemu tagane, se na luvemu yalewa, se na nomu tamata sa tiko, se na nomu vada, se na nomu manumanu, se na nomu vulagi sa tiko ena loma ni bai, ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na waitui kei na ka kece ga sa tu mai kina ko Jiova ena siga e ono, ka vakacegu ena ikavitu ni siga, o koya sa vakalougatataka kina ko Jiova na siga ni vakacecegu ka vakatabuya. Tikina e 12, mo vakarokorokotaki rau na tamamu kei na tinamu. Tikina e 13, mo kakua ni laba. Tikina e 14, mo kakua ni ia na veibutakoci. Tikina e 15, mo kakua ni butako. Tikina e 16, mo kakua ni beitaka vakailasu na kai nomu. Tikina e 17, mo kakua ni kocokoco. Tikina e 18, o na wilika ni sa sega ni qai vosa na Kalou. Sa veitalanoa o ira na kai Isireli. Kevaka o ira na kai Isireli sa ra tekivu veitalanoa ena tikina e 18, iko na rawa ni cakacakataka ga na vosa kei na domo ni Kalou. Ko e tukuni tiko mai na wase e 19, e tekivu mai na tikina e 2, lako sobu ki na tikina e 17. Sa vinaka, ni vakamuri au vakavinaka. Na wase e 20 oqo ena Lako Yani oqo e sega ni dua na itukutuku vulagi vei keda, vakabibi vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na page ni Peniel Layman's Ministry, se vei kemuni o ni kila na vakabauta ni lotu ni Kavitu. Baleta tiko oqo, na Lako Yani na wase e 20 oqo na nona cavuqaqataka na Kalou vei ira na kai Isireli mai na ulunivanua Saineai, na ka e vakatokai tu na vunau e 10. Na cava na vuna e vakatokai kina na vunau e 10? Baleta ga ni soqoni na tikina e 3 lako sobu ki na tikina e 17, e 10 vakadua na vunau e cavuta i ke na Kalou. E 10 na command e cavuta i ke na Kalou. E kena ivakadei oqo na Vakarua na wase e 4. Ni rogoci au vakavinaka. Na Vakarua na wase e 4 kei na wase e 5, oqo na kena talanoataki na ka e yaco tiko oqo i Saineai. E a o na raica na Vakarua na wase e 4 kei na wase e 5. Toboka toka ya, baleta tou na lai tomika sobu ni vakarau lai cava na nodatou veitalanoa. Ena Vakarua na wase e 4, na kena talanoataki na ka e yaco oqo i Saineai, o na wilika kina oqo ena tikina e 13. A sa cavuta na nona veiyalayalati, a sa cavuta ko Jiova na nona veiyalayalati, a sa vakaroti ira me ra cakava, io, na vunau e 10, a sa vola ena vatu raraba e rua. E tukuna tiko na iVakarua, na ka kece e cavuta oqo na Kalou, e vakatokai tu me vunau e 10, qai vola ceuta o koya ena vatu. Na cava na vuna e ceuta kina na Kalou na vunau e 10 ena vatu ka sega ni vola ena pepa? Baleta ga ni via tukuna tiko na Kalou ni vunau e 10 e tudei, me vaka e dua na ka e volai ena vatu. Ke volai ena pepa, e rawarawa na kena taqusi. E na ka e via talanoataka tiko na Kalou ena nona ceuta ena vatu. E via kaya tiko na Kalou, na vunau e 10 ko e tiko oqo na wase e 20, qo e tawamudu. Kei sa vinaka. Kevaka na vunau e 10 e cavuti tiko oqo ena Lako Yani na wase e 20, ka tou wilika mai na Lako Yani na wase e 19, ni Kalou na vakaraitaka na domona, ena vakarogotaka na domona o koya ena gauna era talairawarawa kina, era na yaco me ra iyau talei. Tou qai raica tiko ni domo ni Kalou oya sa i koya na vunau e 10. Ni ko soqona na kila ka oqo, oqo na ka e vakaraitaka na Kalou vei ira kai Isireli. Ena gauna kemuni na talairawarawa kina ki na domoqu, ko e vakarogotaki vei kemuni ena vunau e 10, ena gauna o ni talairawarawa kina ki na vunau e 10, o ni na yaco mo ni noqu iyau talei. Ena ka tou soqona qoka. Okei. Turaga kei na marama, e bibi mo na toboka qoka. I ke tou sa na tekivu nunu sobu vakalailai na nodatou veitalanoa. Nanuma tiko na nodatou ulutaga e kaya tiko vaqo, the key that unlocks the Ten Commandments. Sa tu qo i matadatou na Ten Commandments, ena gauna e talairawarawa kina e dua, ena okati koya me iyau talei ni Kalou. Kila o ira na iyau talei ni Kalou, o ira qo era meca nei Setani. O Setani ena dau mecaka tiko ga na ikumukumu e yau talei ki vua na Kalou. Kevaka na ka e cakava e dua na tamata me yau talei ni Kalou, sa i koya ya na nona talairawarawa ki na vunau e 10, o na rawa ni cakacakataka ga, na tevoro ena sega ni marautaka tiko na vunau e 10, baleta na vunau e 10 e cakava na tamata me yau talei ni Kalou. Oqo na vuna o ni na raica tiko kina na veigauna kece e kaburaki tiko yani kina eke na itukutuku ni Siga Tabu, baleta ni kune tiko ena loma ni vunau e 10, dua na ka na levu ni vosavosa ca e dau lako mai. Eda lotu kece tiko vaKarisito, ia na vosa e dau cavuti ka wiliki tiko na vei comments qo, e sega ni vaka na lotu tiko, e vosa tiko mai na lotu vaKarisito. Baleta tiko, sa ivakadinadina ni tevoro e sevaka tiko na kena tukuni ki vua na tamata na vunau e 10 kei na kena murici. Baleta ni kila na tevoro, ena gauna e muri kina e dua na tamata, e sa na okati koya me yau talei ni Kalou. E sevaka oya na tevoro. Au sa kaya oti tiko, na nomu bula tawamudu e vakatautaki tiko ki na ligamu kei na nomu digidigi. Kua ni vakatautaka na nomu digidigi ki na ka o rogoca. Vakadeitaka ena vosa ni Kalou. Tou sa raica qo, na vunau e 10 sa i koya oya na ka ena cakava na tamata me yau talei ni Kalou ena gauna e muri kina. Okay, sa vinaka. Nodatou ulutaga e kaya toka vaqo, the key that unlocks the Ten Commandments. Tou sa na nunu sobu vakalailai ke, turaga kei na marama. Na ki ko e dolava na vunau e 10, na Kalou sa tukuna oti tiko ga vei ira kai Isireli ena wase e 20. Ia era mataboko kina. E kauta mai vei kedatou qo na lesoni qo na Kalou, me rawa vei kedatou me datou kakua ni mataboko kina vakataki ira. Ni dua na tamata e dabe vakamalua ka vakadikeva na vunau e 10, ko na raica e dua na ka e matalia. Na cava oya? Qo, meu lako curuma tale. Matai ni vunau e kaya toka vaqo, me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Karua ni vunau, o na kunea na tikina e 7. Vosoti au, o na kunea na tikina e 4. Kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu. Katolu ni vunau, kune tiko na tikina e 7. Kakua ni cavuta wale na yaca i Jiova. Kava ni vunau ko e kune na tikina e 8 lako sobu ki na tikina e 11, e tukuna tiko vaqo, mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Ono na siga mo cakacaka kina, ia na ikavitu ni siga, sa i koya na siga Vakarauwai nikua, na siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Tikina e 8 ki na tikina e 11 e tukuna vei keda na siga tabu ni Kalou. Ni ko rogoca na mala ni vosa au tukuna tiko, o na rawa ni kila na vunau naba 1, lako sobu ki na vunau naba 4, qo e tukuna tiko na noda itavi ki vua na Kalou. Me kakua vei keda na kalou tani ko Jiova duadua ga, matai ni vunau. Karua ni vunau, meda kua ni cakava vei keda e dua na matakau ceuceu. Mo qaravi Jiova ga, e veitukuni tiko ga ya. Katolu ni vunau, kakua ni cavuta wale na yaca i Jiova. Kava ni vunau, tukuni tiko vei keda na siga, siga tabu nei Jiova. Ni ko raica na vunau naba 1 ki na naba 4, e tukuni tiko vei keda na noda itavi ki vua na Kalou. Ni ko lade ki na kalima ni vunau, o na wilika kina qo, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Kaono ni vunau, kakua ni laba. Kavitu ni vunau, kakua ni ia na veibutakoci. Kawalu ni vunau, kakua ni butako. Kaciwa ni vunau, kakua ni beitaka vakailausa na kai nomu. Katini ni vunau, mo kakua ni kocokoco. Ni ko raica na kalima ni vunau lako sobu ki na katini ni vunau, e sega ni tukuni kea e dua na noda itavi ki vua na Kalou. Tukuni tu ga vaqo, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Kakua ni butakoci, dua. Vunau naba 5 ki na naba 10, o na raica i kea ni tukuni tiko vei keda na noda itavi ki vei ira na wekada. Ni ko raica vaka oya, sa matata vei iko na vunau e 10 taucoko, e wase tu ga vakarua. Matai ni wasewase ni vunau e 10 sa i koya oya na noda itavi ki vua na Kalou. Karua ni wasewase ni vunau e 10 sa i koya oya na noda itavi ki vei ira na wekada. Ni ko raica vaka oya na vunau e 10 taucoko e wase tiko ga vakarua. Ni ko toboko toka ya, kerekere sogota toka ena dua na file, biuta toka ena taudaku ni nomu vakasama. Lade vata kei au ki na dua tale na teveli qoka. Tou na qai umana vata kece me vakaraitaka vei kedatou e dua na iyaloyalo. Lade vata kei au ki na karua ni teveli qo me vakaraitaka vei kedaru na Kalou e dua tale na kila ka. Kila e levu na tamata era dau volavola mai ki vei iratou na cauravou ena studio, era dau tukuna mai na vunau e 10 sa boko. Na vunau ni Kalou koya sa bula tiko ena Veiyalayalati Vou nikua, sa i koya ga oya koya e kune tiko na Luke na wase e 10 tikina e 27. Koya e tukuni tiko kina vaqo, mo lomana na Kalou, ka mo lomana na wekamu. E levu era tukuna tiko kina, sa boko na vunau e 10, nikua na vunau ni Kalou, sa i koya ga oya, lomana na Kalou. Okay, sa vinaka, ya na nodra vosa. Era taroga mai ka ra sauma tale ga mai na nodra taro ena gauna ra volavola mai kina. Ena nodra vinakata me vakatikitikitaki na vunau e 10. Ya na ka era tukuna, e tou vakadeitaka mada na iVola Tabu. Sa vinaka. Luke na wase e 10 tikina e 27 e tukuna tiko kina meda lomana na Kalou, ka lomani ira na wekada. Ni ko lako ki na Roma na wase e 13, tikina e 9, o na wilika kina na mala ni vosa oqo. Ia oqo, mo kakua ni ia na veibutakoci, mo kakua ni laba, mo kakua ni butako, mo kakua ni kocokoco. Sa tu vata kece ga ena vosa oqo, mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. Na vunau qoka, mo kakua ni laba, mo kakua ni butako, mo kakua ni kocokoco, mo kakua ni veibutakoci. Ira kece qo rau mani ga ena dua na vosa. Mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. Iko sa wilika oti vei ira na ivunau oya, kakua ni laba, kakua ni butako. Eda sa wilika oti ena vunau e 10, ena karua ni wasewase ni vunau e 10. Vunau naba 5, lako sobu kina vunau naba 10, o kunea kina na mala ni vosa kece oya, kakua ni laba, kakua ni butako. Ni ko raica vaka oya, e tukuna tiko vei keda na Vola Tabu, na vunau naba 5, lako sobu kina vunau naba 10, sa i koya na noda itavi vei ira na wekada. E umani ga ena vosa oqo, mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. E vei kaya tiko ga vei keda na vosa oqo, mo lomana na wekamu me vaka ko sa lomani iko, oya ga na ka e dusi tiko ga kina vunau e 10, naba 5 lako sobu kina naba 10. Tou qai raica tiko na Luke na wase e 10 tikina e 20 e tiko kina e rua. Lomana na nomu Kalou, lomana na kai nomu. Tou sa raica oqo na lomana na kai nomu, ya na vunau naba 5 kina naba 10. Kevaka na lomana na kai nomu e sema tiko ga kina lomana na Kalou, iko na rawa ni cakacakataka ga na vunau naba 1 kina 4, ko e tiko na vunau e 10, oya na noda lomana na Kalou. Ni ko biuta vata na kila ka oqo, oqo na ka e vakaraitaka tiko na Kalou. Na lomana na Kalou kei na lomana na wekamu, oqo na vosa raraba ni vunau naba 1 kina 4, 5 kina 10, na vunau e 10 taucoko. Ni muria tiko? Sa na rawa ni vakadeitaki kina na lomana na Kalou kei na lomana na wekamu, oqo e dua na vosavosataki ga ni vunau e 10. Okay, sa vinaka, ni datou sa raica na kila ka ya, tou kauta lesu tale ki na Lako Yani na wase e 20. Nanuma tiko na nodatou ulutaga oqo, the key that unlocks the Ten Commandments. Na vunau e 10 e wase ga vakarua. Naba 1 kina 4, ya na noda itavi vua na Kalou. Naba 5 kina 10, na noda itavi vei ira na wekada, na noda lomani ira na wekada. Ya na vunau e 10, e wase ga vakarua. Liu tiko mai na noda itavi vua na Kalou, qai muria tiko mai oya na noda lomana na wekada. Okay, sa vinaka. Ni ko toboka toka oya, lako vata kei au ki na Same na wase 106. I ke e biuta tiko kina na Kalou e dua na principle. Ena gauna eda toboka kina na principle oqo, e sa na matata vei keda na ki e vunia toka na Kalou ena loma ni Ten Commandments. Same wase 106. Oqo na nona talanoataka na Kalou na nodra bula na kai Isireli mai Ijipita lako sobu i Kenani. Tikina e 19 kei na 20, na Kalou qai highlight-taka mai na nodra a qaravi kalou matakau se qaravi kalou pulumakau o ira na kai Isireli ena nodra keba toka mai Saineai. Na Kalou qai laveta mai ena Lako Yani wase 106, tikina e 19 kei na 20. Ni rogoca. Era sa cakava e dua na luve ni pulumakau mai Orepi, ka ra soro ki na matakau sa vakawaicalataki ka qai buli. Tikina e 20, a ra sa vukica na kaka nodra iukuuku me tautauvata kei na pulumakau sa dau kania na co. Qo e dua na principle. Na cava e tukuna tiko i ke na Kalou? Qo. Mai Orepi, sa i koya ga o Saineai, o ira na kai Isireli era qai cakava i ke e dua na pulumakau, dua na kalou matakau e pulumakau. Qai tukuni vaqo, ena gauna ra qarava kina na kalou pulumakau qoka, qai veisautaka o ira na kai Isireli na nodra iukuuku me vaka na pulumakau e kana co. Na cava o raici ke? Qo. Na iukuuku e qai basika vei ira na Isireli, e basika mai baleta tiko na ka era qarava. Na ka era qarava e affect-taka na nodra iukuuku na kai Isireli. Ia na ka e kaya tiko i ke na Kalou. Me datou kila sara mada vavinaka. Me rawa ni da kila vakavinaka na ka e tukuna tiko na Kalou ka me kau mai vakavoleka vei kedatou, e tiko na kena kina na nodatou kila na vosa oqo na ukuuku. Na vosa vakavalagi koya e toka oqo vakadewataki vakaviti me ukuuku na glory. Ena gauna era qarava kina na kalou matakau, era veisautaka sara ga na kai Isireli ena nodra glory me vaka na kalou bulumakau era qarava tiko oqo. Ena ka e kaya tiko i ke na Kalou. Na cava mada oqo na glory koya era veisautaka na kai Isireli ena gauna era qarava kina na kalou bulumakau? Ena language ni vola ni Lako Yani, na wase e 33, tikina e 34, o ni na wilika i kea ni o Mosese e vaqo vua na Kalou. Turaga, show me your glory. Tukuna o Mosese vua na Kalou me vakaraitaka vua na nona glory. Na Kalou qai vakaraitaka dina na nona glory ki vei Mosese. Ena gauna e vakaraitaka kina na Kalou na nona glory vei Mosese, qai tukuni vaqo, ni vakaraitaka na Kalou na nona yalololoma, na nona yalovinaka, kei na nona vosota vakadede. Ni ko raica na yalololoma, yalovinaka, kei na vosota vakadede, na cava oya? Oya ga na itovo. Kevaka e kerea o Mosese vua na Kalou me vakaraitaka na nona glory, qai vakaraitaka tu na Kalou vei Mosese na nona itovo, iko na rawa ni cakacakataka ga. VakaiVolatabu, na itovo sa i koya oya na glory. Io, sa dina. Ni ko lai vakadikeva na vosa vakaibalebale, na kena talanoataki na virtuous woman. E tukuni vaqo ni nona glory na yalewa vinaka oqo na nona itovo. VakaiVolatabu, na glory sa i koya oya na itovo. Ni ko sa kila na glory sa i koya na itovo, kauta lesu tale ki na ka e tukuna tiko na Kalou ena Same 106. Tukuna vaqo na Same 106. Ena gauna ra qarava kina na kalou bulumakau, ko ira na kai Isireli, era veisautaka na nodra glory me vaka sara ga na kalou bulumakau era qarava tiko ya. Kevaka na glory na itovo, oqo na ka iko vulica. Ena gauna era qarava kina o ira kai Isireli na kalou bulumakau, era veisautaka sara ga o ira na nodra itovo me vaka na kalou bulumakau era qarava. Ni raica? I ke e vakaraitaka na Kalou e dua na principle ena vinaka mo na maroroya ka o dikevi iko kina. E kaya tiko i ke na Kalou, na tovo koya e basika mai vei ira na kai Isireli, e basika mai ena vuku ni kalou era qarava. Ni ra qarava na kalou bulumakau, e basika sara ga mai na itovo ni bulumakau era qarava. E via vakaraitaka tiko ga i ke na Kalou, na itovo eda na vakabasikata e vakatautaki tiko ki na kalou eda qarava. Ni muria tiko ya? E rawa ni ko tukuna ena teba ni gusumu ni ko qaravi Kalou, qaravi Jiova, qaravi Jisu. Ia na nomu itovo ena vakaraitaka mai na Kalou dina o qarava tiko, qaravi Jisu tiko se sega. Baleta tiko, according to this principle, na noda itovo e vakatautaki ki na Kalou eda qarava. Kevaka e nomu Kalou na ilavo, iko na vakaraitaka ena nomu itovo. Kevaka e nomu Kalou tiko na kemu irairai, o na vakaraitaka ena nomu itovo, nomu veimaliwai kei na watimu, nomu veimaliwai vale, nomu veimaliwai na nomu soqosoqo lotu, nomu veimaliwai na nomu community. Kevaka e nomu Kalou dina ko Jiova, ena laurai mai ena nomu itovo. Na ivakadinadina ni Kalou eda qarava e dau laurai ena noda itovo, o na kunea ena imatai ni Joni na wase e 4 tikina e 8, koya e tukuni tiko kina vaqo. O koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. E tukuna tiko na tikina ni Vola Tabu oqo, ni dua e kila na Kalou, ena basika vua na nona itovo na dau loloma. Ni dua e qarava na Kalou ka kila na Kalou, ena basika na nona bula na lomani ira na wekana. Ni raica tiko ya? Oya na ivakadinadina ni principle eda wilika tiko mai ena Same 106. Na Kalou eda dau qarava ena dau basika ena noda itovo. Sa vinaka. Tou sa raica oqo na principle oqo, tou na apply-taka ena tukutuku ni vunau e 10. Nanuma tiko, na vunau e 10 e wase tiko ga vakarua na vunau e 10 taucoko. Matai ni wasewase ni vunau e 10, noda itavi ki vua na Kalou, noda qaravi Kalou, ya na matai ni wasewase. Karua ni wasewase, na noda lomani ira na wekada. Ya na ka e tukuna na vunau e 10. O Same 106, tikina e 19 kei na 20, o koya e vakaraitaka vei kedatou oqoka. Me rawa ni dua na tamata e lomana na wekana, na kena idola e tiko ena nona qaravi Jiova. Ni muria tiko? Ena sega ni rawa ni dua na tamata e lomana rawa na wekana vavua e qaravi Jiova dina. Baleta na qaravi Jiova e unlock-taka vua na tamata oqo na loloma ko e rawa kina vua me lomana na wekana. Okay, qo na ka iko raica. O Same 106 e tukuna tiko vei keda me rawa ni dua na tamata e lomana na wekana, na kena ki e tiko ena nona qaravi Jiova. Ena ka e tukuna vei kedatou Same 106. Me rawa ni dua na tamata e lomana na wekana, na kena ki e tiko ena nona qaravi Kalou taumada. Kena ibalebale e kaya tiko Same 106, me liu na qaravi Kalou, sa na qai tarava mai na lomana na wekada. Ni raica? Ni ko raica ya, o kila ni vunau e 10 e liu mai na noda itavi ni qaravi Kalou, sa qai muri mai na noda lomani ira na wekada. O na kila i ke na vu ni nona nakita na Kalou me liu mai na noda qaravi Kalou, sa i koya na vunau naba 1 ki na naba 4, baleta tiko ni kila na Kalou, na gauna ga o sa qaravi koya donu kina, sa na automatic ga na nomu cakava na vunau naba 5 ki na 10, sa i koya na nomu lomani ira na wekamu. Ni muria tiko? Okay, qo na iyaloyalo iko raica. E nakita na Kalou me karua tiko ni ka na lomana na wekamu. Baleta tiko ga na kena ki o koya oqo e tiko from the command before that, which is to love God. Ni ko sa lomana ga na Kalou, qo sa unlock-taka vei iko na nomu rawa ni lomani ira na wekamu. E ya na principle, turaga kei na marama. Okay, qo. Ni ko raica vakararaba na vunau e 10, qo na principle e vakaraitaka na Kalou. Na ka e dau liu mai, qo na ki ko e dolava na ka e tarava. Baleta e biuta kina i liu na Kalou, na qaravi Kalou me liu, baleta qo na ki ko e dolava na noda lomani ira na tani. Kena ibalebale ni ko raica na vunau e 10, e dau biu mai liu na command qoka, baleta na command qo e unlock-taka na command tarava. Ya na ki ko e vakaraitaka vei kedatou na Kalou. Ya na principle e kilai kina na vunau e 10. Iko na rawa ni cakacakataka kina vaqo. Niu so qo na kila kau sa vakamacalataka tiko, qo na ka e vakavulica vei keda. Na vunau naba 10, me rawa ni dua na tamata e cakava na vunau naba 10, na kena ki e tiko ena nona cakava na vunau naba 9. Baleta na vunau naba 9, qo na ka e dolava na kena rawa ni muri na vunau naba 10. Na cava na ki ni vunau naba 9? Na ki ni vunau naba 9 e tiko na vunau naba 8. Ena gauna o sa cakava kina na vunau naba 8, qo sa dolava vei iko na vunau naba 9. Ni ko sa cakava na vunau naba 9, qo sa dolava vei iko mo cakava na vunau naba 10. Na vunau naba 8, na kena ki e tiko na vunau naba 7. Na vunau naba 7, na kena ki e tiko na vunau naba 6. Na vunau naba 6, na kena ki e tiko na vunau naba 5, da qai lako sobu. Na vunau naba 3, na kena ki e tiko na vunau naba 2. Ni ko sa cakava na vunau naba 2, qori sa dolava vei iko mo rawa ni cakava na vunau naba 3. Na vunau naba 2, na kena ki e tiko ena vunau naba 1. Ni ko raica vaka oya na vunau e 10 era veitori liga kece tu. Sa rauta me tukuna kina vaqo Jemesa 2:10 kei na 11. Ko koya sa cakava kece na ivunau ka cala ga ena dua na tikina, sa talaidredre ki na ivunau taucoko. E sega ni rawa ni ko na cakava na vunau naba 10, ka o sega ni via cakava na vunau naba 8. Sega ni rawa ya. Baleta na vunau naba 8 ko e dolava vei iko na ki ko e rawa kina na vunau naba 9, ka yaco mai kina vunau naba 10. Kevaka o via cakava na vunau e 10, mo na cakava taucoko, ena sega ni rawa ni o pikitaka ga eso, biuta tani eso. Niu so qo na principle e vakaraitaka vei kedatou na Kalou. Na vunau naba 10, na kena ki e tiko na vunau naba 9, na vunau naba 9, na kena ki e tiko na vunau naba 8. Lako sobu sara ki na vunau naba 1. Ni ko raica vaka oya, na vunau naba 1, qo na ki ko e dolava na vunau e 10 taucoko. Baleta vunau naba 2, e tekivuna, e dolava vei keda vunau naba 2, naba 2 sa qai lako cake na kena veituvatuvani. O vunau naba 1, qo na ka e dolava vei keda na vunau e 10 taucoko. Na cava na vunau naba 1? Qo. Me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Qo na vunau naba 1. E nakita na Kalou na vunau oqo me biu me matai. Mo vakadeitaka ni nomu Kalou ko Jiova, baleta na nomu vakadeitaka na nomu qaravi Jiova, qo e dolava na vunau taucoko vei iko. E sega ni cakava na Kalou na vunau naba 1 me lai biu tu me naba 9, se me biu tu me naba 6. E nakita o koya na vunau naba 1, sa i koya, me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Na vunau qoka, me kakua ni tiko ena vunau naba 9 se naba 8, koya me matai sara ga ni vunau. Na vu ni nona biuta na Kalou oqo me matai ni vunau baleta e kila tiko o koya na nomu vakadeitaka ni nomu Kalou ko Jiova, oqo ena dolava vei iko na vunau e 10 taucoko. Ni muria tiko? Okay. Ni ko sa raica vaka oya, turaga kei na marama, o sa na kila. Number one, commandment number one is number one for a reason. Baleta o koya e dolava vei keda na vunau e 10. Okay. Tou raica tiko that every command, na kena key ko unlock-taki koya, e tiko ena ivunau ko e tiko i dakuna. Me vaka au sa kaya oti, vunau naba ciwa na kena key tiko na vunau naba walu. Baleta tiko ni vunau naba dua, o koya e command tale tiko ga, o koya ena dodonu me tiko na nona key, koya me dolavi koya. Vakataki ira kece ga na vunau ko ra liu e tiko na nodra key. Ia na nodra key e tiko na ivunau ko e tiko i dakudra. Sa vaka kina o vunau naba dua, baleta ni command tale tiko ga, e dodonu me tiko na kena key. Ia e tiko i vei na kena key na vunau naba dua? Qo ga, turaga kei na marama. Tou sa raica tiko, vunau naba tolu, na kena key e tiko ena ivunau a cavuta na Kalou ena vunau naba rua. Na vunau naba rua, na kena key e tiko ena ivunau naba dua ko e cavuta na Kalou. Tou raica tiko vaka oya. Na vunau oqo na kena key ko e tiko ena ka e se bera oya. Na vunau oqo na kena key ko e tiko ena vunau se bera oya. Ni ko vakamuria tiko vaya, o na kila na vunau naba dua, na kena key e tiko ena vosa a cavuta na Kalou se bera ni tukuna o koya na vunau naba dua. Au tukuna tale, na key ko e dolava vei keda na matai ni vunau e tiko ena vosa e cavuta na Kalou ni se bera ni tukuna o koya, me kakua vei kemudou na kalou tani, ko i au duadua. A cavuta beka na Kalou e dua na vosa ni se bera ni cavuta o koya na matai ni vunau? Io, turaga kei na marama. Ni ko raica na nona vosa na Kalou mai Saineai, o koya a cavuta rawa e dua na vosa ni se bera e cavuta na matai ni vunau ka cavuta na vunau e 10 taucoko. Qoka. Lako Yani na wase e 20, tikina e 1, rogoca qo. A sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova ka kaya. Tikina e 1. Tikina e 2. Ko i au ko Jiova na nomu Kalou, ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Cavuta oti ya na Kalou, sa qai tekivu o koya na vunau, na tikina e 3. Me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Ni ko raica qo, ni Kalou a cavuta dina e dua na vosa ni se bera na matai ni vunau. Eda qai kila tiko na vunau kece, na kena key e tiko ena vosa e cavuta na Kalou ni se bera ni tukuna o koya na vunau oya. Kevaka e dina oya, kena ibalebale na key ni matai ni vunau, ko e tiko na tikina e 3, e kune tiko ena vosa a cavuta na Kalou ni se bera na tikina e 3, na matai ni vunau. Na vosa cava e cavuta na Kalou ni se bera na matai ni vunau? Qo eda kunea na tikina e 2. Ni ko soqona na noqu vakamacala kau muria tiko mai vakavinaka, turaga kei na marama, qo na ka eda kunea. Na key ko e dolava vua na tamata, na nona muria na matai ni vunau, na nona yaco o Jiova me nona Kalou e dua na tamata, na kena key qoka e tiko ena tikina e 2. Na tikina e 2 e tukuna kina vaqo na Kalou vei ira na kai Isireli. Dou nanuma tiko, o yau ko Jiova, ko kauti kemudou mai na vale ni veivakabobulataki mai Ijipita. Ni ko soqona, qo na ka e vakavulica tiko vei keda na Kalou, ka vakavulica vei ira na kai Isireli. Vei kemuni na kai Isireli, me rawa vei iko mo cakava na matai ni vunau, mo qaravi Jiova duadua ga. Me rawa vei iko mo cakava na matai ni vunau oqo, na kena key e tiko ena nomu nanuma na noqu veisereki mai Ijipita. Na nomuni nanuma na noqu veisereki mai Ijipita, e tiko kina na key ko e dolava vei kemuni na matai ni vunau, sa i koya ya na nomuni qaravi au. Ena gauna o sa cakava kina na matai ni vunau, sa dolava vei iko na vunau e 10 taucoko. Ni ko raica vaka oya, turaga kei na marama, na key ni vunau e 10 taucoko e tiko ena nodra nanuma na kai Isireli na veisereki ni Kalou mai Ijipita. Oya na vuna e sega ni tekivu ga na Kalou, ko sa tekivu tu na nona cavuta na vunau e 10. E rawa vua na Kalou me tekivu ga na nona vosa, sa cavuta tu na vunau e 10. Ia ni da raica na iVola Tabu, ko e sega ni tekivu sa cavuta sara na vunau e 10, e sega. Ko e vakananumi ira rawa, nanuma tiko, o yau na Kalou ko e veisereki mai Ijipita. Ni sa vakananumi ira rawa, sa qai tekivu o koya na nona cavuta na vunau e 10 ena matai ni vunau, me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Na vu ni nona va tiko ya na Kalou me rawa ni vakaraitaka vei ira na kai Isireli na key ni nodra muria na ivunau, na key ko e dolava vei ira na vunau e 10 taucoko, e tiko ena tikina e 2. Ni se bera na tikina e 3 ko e cavuti kina na matai ni vunau. Ni kau mai vei keda, na ki ko e dolava vei keda na vunau e 10, e tiko ena tikina e 2. Qo na vuna na tikina e 2 e sega ni tu i ke vakacalaka. Levu na gauna ni da sa dau veitalanoataka na vunau e 10, eda dau tekivu tiko ga na tikina e 3 lako sobu. Baleta na tikina e 3 e tekivu kina na imatai ni vunau. Ia ni ko raica ena angle qoka, o na kila ni tikina e 2 e bibi sara tiko ga ena kena vulici na ivunau ko e tekivu na tikina e 3. Baleta tiko na tikina e 2, turaga kei na marama, qo na ki ko e dolava vua e dua na tamata na vunau e 10. Sa vinaka, tou vakadikeva mada na ki qo, baleta kevaka eda na sega ni kila na ki qo, e rawa ni da tekivu tu ga ena imatai ni vunau, e sega tu ni da se muria. Baleta na ki ko e dolava vei keda na imatai ni vunau, na noda qaravi Jiova, e tiko ena noda kila na tikina e 2. Oya na lesoni a via vakavulica na Kalou kei vei ira na kai Ijipita. Ena daumaka kina meda na vakadikeva na tikina e 2, ko e tiko kina na ki ko e unlock-taka na vunau e 10. Na cava mada ko e tiko qo ena tikina e 2? Au na wilika tale. Rogoca, Lako Yani na wase 20, tikina e 2. Ko i au ko Jiova na nomu Kalou, ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Ni sa bera ni cavuta na Kalou na vunau e 10, e vinakata o koya me vakananumi ira na kai Isireli ni o koya a veisereki mai Ijipita. Na cava na vuna e via veivakananumi kina na Kalou vei ira na kai Isireli ni veisereki mai Ijipita ni se bera ni cavuta o koya na vunau e 10? Baleta qo. Na gauna e dua na tamata, mo tukuna, na gauna e rogoca kina e dua na kai Isireli na nona veivakananumi na Kalou me ra vakanananu lesu tale na nona veisereki mai Ijipita, na kai Isireli ena lako sara na nona vakanananu ki na nona vakaraitaka na Kalou na nona kaukauwa. Baleta ga qo, na nodra sereki na kai Isireli mai Ijipita, e a vakaraitaka na Kalou na veisereki oqo ena nona kaukauwa levu. Na kaukauwa ni Kalou a vakaraitaki ena 10 na gaunisala ko eda mai kila tu nikua me mate ca e 10. Matai ni kaukauwa ni Kalou a vakaraitaki ena kena vuki na wai kece i Ijipita me dra. Karua ni kaukauwa ni Kalou a vakaraitaki ena kena basika mai na boto. A vakaraitaka na Kalou na nona kaukauwa ena 10 na gaunisala ka rawa kina vei ira na Isireli na nodra sereki mai Ijipita. Oqo na vuna, na gauna e kaciva kina na Kalou na nodra vakanananu me lesu tale kina na nona veisereki mai Ijipita, ena automatic na kai Isireli ena vakasamataka na kaukauwa levu a cakava na Kalou mai Ijipita, ka rawa kina ni ra sereki mai. Na cava na vuna e vinakata kina na Kalou vei ira na kai Isireli me ra nanuma na nona kaukauwa levu ni sa bera ni cavuta o koya na vunau e 10? Baleta oqo, turaga kei na marama. Ke tiko nomu iVola Tabu, lako vata kei au ki na Same na wase 78. Same wase 78, e tiko i ke na nona dau veivakananumi na Kalou vei ira na kai Isireli, me dau talanoataki ki vei ira na luvedra na cakacaka levu kei na kaukauwa levu ni Kalou a dau vakaraitaka o koya na nona veisereki mai Ijipita. Me wilika oqo na tikina e 4, na vakadinadina kau tukuna tiko. Same wase 78, tikina e 4, rogoca. Keitou na sega ni vunia vei ira na luvedra. Keitou na vakatakila ki na itabatamata e muri na nona vinaka ko Jiova, kei na nona kaukauwa kei na nona cakacaka mana sa kitaka ko koya. Tukuna tiko vaqo ira na kai Isireli, keimami na talanoataka vei ira na luvei keimami kei ira na luvedra na vinaka ni Kalou kei na nona kaukauwa kei na nona cakacaka veivakurabuitaka a cakava na Kalou vei keimami. Na cava so oqo na talanoa ni cakacaka vinaka ni Kalou koya me talanoataki vei ira na luvedra? Tikina e 12, o na kunea kina e dua na sabolo. A ka veivakurabui sa kitaka ko koya e matadra na nodra qase ena vanua ko Ijipita. E ya na veisereki ni Kalou mai Ijipita, ko e vakaraitaki kina na nona kaukauwa. Qo me talanoataki vei ira na luvedra na kai Isireli. Qo tale, tikina e 43, rogoca. Ni sa kitaka ko koya na vakadinadina mai Ijipita, kei na nona cakacaka e veivakidacalataki ena tiki ni vanua mai Soani, ka vukica na nodra uciwai me dra, sa qai vakamacalataki sobu na cakacaka mana kei na kaukauwa levu ni Kalou. Na Same na wase 78 e tukuna tiko vei keda ni vinakata tiko na Kalou me vakananumi tiko vei ira na kai Isireli kei ira na luvedra na kaukauwa levu a cakava na Kalou mai Ijipita. Na cava na vuna e vinakata kina na Kalou me talanoataki, me nanumi tiko na kaukauwa levu e cakava koya mai Ijipita? Qo. tikina e 6 kei na tikina e 7. Mera kila rawa na itabatamata e muri. Io ko ira na gone era na sucu e muri, mera tubu tale ga ka tukuna vei ira na luvedra, ka mera vakararavi ga vei koya na Kalou, ka sega ni guilecava na cakacaka ni Kalou. Tukuna tiko i ke na Kalou ena Same wase 78, au kerei kemuni na qase ni Isireli. Talanoataka vei ira na luvemuni kei ira kece na tabatamata era na tubu mai muri, na kaukauwa levu au a vakayacora mai Ijipita na noqu sereki kemuni. Au vinakati kemuni mo ni talanoataka vei ira na luvemuni, me rawa kina vei ira na luvemuni mera vakararavi vei au. Ni raica ya? Na inaki ni kena dau vakananumi tiko vei ira na kai Isireli na kaukauwa levu ni veisereki ni Kalou mai Ijipita, me rawa tiko vei ira na kai Isireli mera vakararavi vua na Kalou. Ni ko sa soqona na kila ka oya, kauta lesu tale mai ki na nodatou lesoni ena Lako Yani na wase e 20. Ni se bera ni cavuta na Kalou na imatai ni vunau, me kakua vei iko na kalou tani, koi au duadua ga, a Kalou a vakananumi ira rawa na kai Isireli ena ka levu a cakava koya mai Ijipita. Tikina e 2, vaqo na Kalou, au vakananumi kemuni na noqu veisereki mai Ijipita. Ni ra sa vakananumi ena veisereki mai Ijipita, sa qai tekivu na Kalou na nona cavuta na vunau e 10, me kakua vei iko na kalou tani, koi au duadua ga. Na cava na vuna e veivakananumi kina na Kalou kei Ijipita kei na kaukauwa levu a vakayacora mai kea? Me rawa vei ira na kai Isireli, rogoca, mera vakararavi ki vua na Kalou. Niu soqona na ivakamacala, qo na purpose ni Kalou ena nona cavuta na Lako Yani 22. Na inaki ni nona cavuta o koya na tikina e 2, me rawa vei ira na Isireli, na gauna ra rogoca kina na nodra vakananumi Ijipita, me rawa ni ra sa vakararavi mai vua ena gauna ra rogoca kina na tikina e 2. Ena gauna era sa vakarorogo kina ki vua na Kalou, ka vakararavi ki vua na Kalou ena tikina e 2, ena dela ni vakararavi ki vua na Kalou, sa qai cavuta kina na Kalou na tikina e 3. Me kakua vei kemuni na kalou tani, koi au duadua ga, sa qai cavuqaqataka na Kalou na vunau e 10. Ni ko raica ya, it was the purpose of the Lord to speak verse 2, to inspire in the hearts of the hearers trust in him. Now that they trust in him, sa qai cavuta o koya na vunau e 10. O na kila kina ni ko raica toka vaya, turaga kei na marama, kevaka na tikina e 2, qo na ki ko e dolava na vunau e 10 taucoko, ka da raica tiko ni tikina e 2 na kena inaki me cakavi ira na kai Isireli mera vakararavi vua na Kalou, qo na ka o na raica. Me rawa ni dua na tamata e cakava na imatai ni vunau, sa i koya oya na nona vakalou ki vei Jiova, na ka me yaco i liu vua na tamata ya, koya me vakararavi rawa vua na Kalou. Ena gauna sa vakararavi rawa kina o koya ki vua na Kalou, sa na qai rawa vei koya, sa na qai unlock taki vei koya na imatai ni vunau, na nona vakalou ki vei Jiova. Au tukuna tale, ena gauna na tamata sa vakararavi kina ki vei Jiova, na nona vakararavi oya sa dolava vua na imatai ni vunau, sa i koya oya na nona vakalou ki vei Jiova, ka sega tale na nona kalou. Oya a inaki ni nona cavuta na Kalou na tikina e 2, se bera ni tukuna o koya na tikina e 3 na imatai ni vunau. Na nona vinakata mera vakararavi rawa mai ki vua na Kalou. Io, sa dina, turaga kei na marama. VakaiVolatabu, na vakararavi ki vua na Kalou, qo na ka e cakavi keda meda qaravi Jiova. Qo na kena ivakadinadina vakaiVolatabu. Same na wase e 31, tikina e 14, o na wilika kina na mala ni vosa qoka. Ia kau a vakararavi vei kemuni Jiova, kau a kaya, ko kemuni ga na noqu Kalou. Ni rogoca ya? Tukuna vaqo o Same, au a vakararavi vei kemuni Jiova, au qai tukuna, koi kemuni ga na noqu Kalou. Ni ko wilika na vola i Same, qo na ka e vakaraitaka vei keda. The declaration that Jehovah is our God is the act of trusting him. Ena gauna eda vakararavi kina vua na Kalou, e a sa da tukuna tiko ki vua na Kalou, vei ira na agilosi, ki vua na Yalo Tabu, kei vei ira kece na universe ra tu qo, ni sa noqu Kalou o Jiova. Iko tukuna ni o Jiova nomu Kalou ena gauna iko vakararavi kina vua. Oqo e vakadeitaki tale ena Ruci na wase e 1, tikina e 16. O Ruci o koya sega ni yalewa ni Isireli, koya kai Moapi, e iceni. Baleta ni kai Moapi e sega ni nona Kalou ko Ruci ko Jiova. Ia ni ko wilika na Ruci na wase e 1, tikina e 16, o na wilika ni vaqo o Ruci. Naomi, o Naomi e Jiu. Naomi, na nomu Kalou sa na noqu Kalou. Baleta ni Jiu o Naomi, e nona Kalou tiko o Naomi o Jiova. O na rawa ni cakacakataka kina ena Ruci na wase e 1, tikina e 16, sa tukuna tiko ko Ruci na yalewa ni Moapi qoka, ni o Jiova na Kalou ni Isireli sa na noqu Kalou. Ena Ruci na wase e 1 tikina e 16. Ni ko lako ki na Ruci na wase e 2 tikina e 12, o na wilika, na Ruci na wase e 2 tikina e 12, e tukuna vaqo na nona sa kaya o Ruci ni sa nona Kalou o Jiova. Tukuna vaqo o Ruci na wase e 2 tikina e 12. Na Kalou ko Jiova, ko ni sa mai vakararavi ena ruku ni tabana. Niu so oqo na ivakamacala oqo na ka e vakaraitaka vei keda na vola i Ruci. Na nona sa tukuna o Ruci ni sa nona Kalou o Jiova, sa i koya oya na nona sa vakararavi o Ruci ki vua na Kalou ko Jiova. Ni ko soqona na vakamacala ena vola i Ruci kei na vola i Same, sa vakaraitaka vei keda na ka e cakava e dua na tamata me qaravi Jiova, sa i koya oya na vakararavi vei Jiova. Qo e vakaivolatabu. Levu vei keda da sega tu ni kila na basic qoka. How does a man declare that he worships Jehovah? By the act of trusting Jehovah. That is how we declare to the universe that we serve him. Kila, e levu vei keda e vaqo na noda vakasama. Niu sa wili Vola Tabu, e au sa lotu tiko vei Jiova. Qori sega ni vakaivolatabu na kila ka qori. Baleta vakaivolatabu, na ka e cakavi iko mo qaravi Jiova, ka o Jiova sa nomu Kalou, sa i koya oya na vakararavi ki vei Jiova. So vei keda eda nanuma, na noqu sa sema ki na dua na soqosoqo lotu, na kena volai na yacaqu ki na dua na soqosoqo lotu, qo sa cakavi Jiova me noqu Kalou. According to the Bible, that is not it. According to the Bible, na nomu vakararavi vei Jiova, qo na ka e cakavi Jiova me nomu Kalou. Kevaka iko wili Vola Tabu, o vakaitavi valenilotu, o lotu tu 30 na yabaki, o cakava kece na ka kece i valenilotu, volai na yacamu ena soqosoqo lotu, ka sega tu na vakararavi ki vei Jiova, qori iko lotu tu nomu bula taucoko, Jiova e sega tu ni nomu Kalou. Baleta vakaivolatabu, na ka e cakavi keda meda nona tamata, ka o koya me noda Kalou, is our act of trusting him. Oya e vakaivolatabu. I ke o sa na qai kila kina na cava na vuna e vinakata kina na Kalou vei ira na kai Isireli me ra vakararavi rawa i liu vua ni se bera ni cavuta koya na imatai ni vunau. Me kakua vei iko na kalou tani ko i au duadua ga. Na vu ni nona cavuta na Kalou na tikina e rua, me rawa vei ira na kai Isireli me ra nanuma na nona veisereki mai Ijipita, me rawa vei ira na kai Isireli me ra vakararavi ki vua. Ena gauna era sa vakararavi kina vua, sa yaco o koya me nodra Kalou na kai Isireli. Ena gauna sa yaco kina o koya me nodra Kalou, ena nodra vakararavi vua, sa qai cavuta o koya na imatai ni vunau, me kakua vei kemuni na kalou tani ko i au duadua ga. Ni muria tiko ya? Na vu ni nona vinakata na Kalou me ra vakararavi mai vua, baleta qo na ka e dolava na imatai ni vunau vei ira, me rawa vei ira me ra qaravi Jiova ka sega ni dua tale na nodra Kalou. Meu vakaraitaka qo, me datou vakatitobu tale vakalailai, e? Na vakararavi ki vei Jiova, ko e cakavi Jiova me noda Kalou, o koya e titobu sara tiko na kena ibalebale. Qo na raica na Jeremaia wase 17, tikina e 5. Jeremaia na wase 17, tikina e 5. O na raica i ke na titobu ni balebale ni vakararavi vua na Kalou, kei na ka e cakava ki vua e dua na tamata. Jeremaia na wase 17, tikina e 5, e tukuni vaka oqo. Sa kaya vaka oqo ko Jiova, ena ca na tamata sa vakararavi ki na tamata, ka sa goleva na liga ni tamata, ka sa lako tani mai vei Jiova na lomana. E tukuna tiko na tiki ni Vola Tabu oqo, na tamata e vakararavi ki vua na tamata, sa lako tani mai vei Jiova. O na kila kina, ni ko vakararavi ki vei dua tale na tamata, qori iko sa tawase mai vua na Kalou. Ni ko vakararavi ki na dua tale na ka, iko sa tawase mai vua na Kalou. O na rawa ni cakacakataka kina, ena gauna iko vakararavi kina vua na Kalou, qori iko sa sema vua na Kalou. Baleta tiko na vakararavi qo e cakava na Kalou me noda Kalou, na isema qoka. Qai dua na ka matalia e tukuna vei keda o Jeremaia na wase 17, tikina e 5, e tukuna vaqo o koya, na tamata e sega ni vakararavi vua na Kalou, na lomana sa lako tani mai vua na Kalou. O na cakacakataka kina, turaga kei na marama, e rawa ni ko lotu tu vua na Kalou. Ke sega vei iko na vakararavi vua na Kalou, na lomamu e tawase tu mai vua na Kalou, e sega ni nomu Kalou ko Jiova. Dina ga ni caka kece tu na ka kece vakalotu. Koya oqo sa tawase mai vua na Kalou. Koya oqo e sega ni acknowledge-taka ni nona Kalou ko Jiova. O na rawa ni vulica kina, ena gauna e vakararavi kina e dua na Kalou, dua na tamata ki vua na Kalou, sa yaco na Kalou me nona Kalou na tamata qoka, na lomana na tamata oqo sa sema ki vua na Kalou, ena act ni nona vakararavi vua na Kalou. Niu kauta lesu tale mai na lesoni oqo ki na Lako Yani na wase e 20, tikina e 2 kei na 3, iko na vulica kina oqo. Na vu ni nona vakananumi ira tale na kai Isireli na Kalou me ra nanuma na nona kaukauwa mai Ijipita, me rawa kina vei ira na kai Isireli me ra vakararavi vua. Ena gauna era sa vakararavi kina vua, sa yaco o koya me nodra Kalou, baleta na yalodra sa sema mai ki vua. Na yalodra na kai Isireli sa yaco me vakalou ki vei Jiova. Ena gauna era vakararavi kina vei Jiova, sa yaco kina na ka e dau tukuni tu: Mo lomani Jiova ena yalomu taucoko, ena nomu nanuma taucoko, kei na lomamu taucoko. Oqo e yaco ga ena gauna era vakararavi mai kina vei Jiova. Oya a inaki ni Kalou ena gauna ko e cavuta kina o koya: Nanuma tiko, o yau na Kalou sereki kemuni ka mai na vale ni veibobulataki mai Ijipita. A nona inaki me ra vakararavi mai vua, me rawa kina yalodra, me qaravi koya ena yalodra taucoko. Ena gauna era sa vakararavi tiko kina vua na Kalou, ka sa yaco koya me nodra Kalou, sa qai cavuta koya na imatai ni vunau: Me kakua vei iko na kalou tani, ko yau duadua ga. Niu soqo na noda lesoni. Kila, e levu vei keda eda sega ni toboka rawa tiko na bibi ni vakararavi. Na vakararavi vua na Kalou, oqo na ki ko e dolava vei keda na vunau e 10. Baleta na vakararavi vua na Kalou, oqo e cakavi koya me noda Kalou, ka dola rawa kina na imatai ni vunau: Me kakua vei iko na kalou tani, ko yau duadua ga. Ni sa dola rawa na imatai ni vunau, sa tadola na ikarua ni vunau, ka tadola kece mai na vunau e yaco sara kina ka 10. Na ki ni vunau e 10 e tiko ena noda vakararavi ki vua na Kalou. Na vuna e levu vei keda e sega ni toboka rawa tiko kina na lesoni qoka, na bibi ni vakararavi, baleta vei keda na vakararavi vua na Kalou oqo e dua na ka okati tu me ka tawa yaga vei vuqa vei keda. Au tukuna tale, e vuqa vei keda eda sega soti tu ni ka bibi na vakararavi vua na Kalou. Vakabibi vei keda eda sa kila tu na veidina ni veika e tu na Vola Tabu. Eda kila na dina ni Siga Tabu, vei keda oqo era dina lelevu. Dina ni parofisai, dina ni tiko bulabula. Vei keda oqo era dina lelevu, na dina ni current affairs. Dina lelevu. Baleta ni da okati ira oqo me ra dina lelevu, na vakararavi vua na Kalou e biuta vakatikitiki me vaka e dua ga na ka e tiki wale tu ga ni bula vakalotu. Ia na noda veitalanoa nikua sa vakaraitaka vei keda na Kalou ni na vakararavi ki vua, oqo na ki ko e dolava ki vua na tamata na vunau e 10 taucoko. Oya na vuna a cavuta kina na Kalou ena tikina e 2, na ka a cavuta o koya ena nona vakananumi ira na nodra sereki mai Ijipita ni se bera ni cavuta na vunau e 10 taucoko. Na vakararavi vua na Kalou oqo na ki ko e dolava na vunau e 10 taucoko. Kevaka eda vakararavi tiko ki vua na ilavo, oqori da sa vakaraitaka tu ni noda Kalou na ilavo. Kevaka da vakararavi tiko vei vuniwai, oqori da sa vakaraitaka tiko ni noda Kalou vuniwai. Dina ga ni da lotu tiko vua na Kalou ena tebe ni gusuda. Kevaka eda vakararavi tiko ki na noda cakacaka, eda sa kaya tiko oqori ki vua na Kalou ni noda Kalou tiko na cakacaka. Because the act of trusting, this is the act of worship. Na vakararavi vua na Kalou, oqo na ka e dolava ki vua na tamata na vunau e 10. Ni datou sa vakasiroma sobu tiko na nodatou tukutuku. A inaki ni Kalou ena nona cavuta na vunau e 10 ena Lako Yani wase 2, wase 20, tikina e 2, lako sobu ki na tikina e 17. A nona inaki me vakaraitaka vei ira na kai Isireli na ki ni talairawarawa ki na vunau e 10, sa i koya na nodra vakararavi mai vua i liu. Ena gauna era vakararavi mai kina vua, sa na qai donu na nodra muria na vunau e 10, baleta na vakararavi e unlock taka vei ira na vunau e 10 taucoko. Ia na lesoni oqo, turaga kei na marama, o ira na kai Isireli era sega ni toboka rawa. They did not catch the lesson that God had in verse 2. Ena nona vakananumi ira ena nona veisereki mai Ijipita. Ena gauna e cavuta kina na Kalou na vunau e 10, ena Lako Yani wase 20, ira na kai Isireli era toboka ga na, kakua vei iko na kalou tani, ko yau duadua ga. Kakua ni cakava e dua na matakau ceuceu. Era rogoca na Siga Tabu. Ira rogoca kece na vunau e 10, o ira qai taura vakamamada na nona vakananumi ira tiko na Kalou na veisereki a yaco mai Ijipita. Era sega ni kila na kena ki sara ga e tiko i kea ena nodra rogoca ka vakararavi ki vua na Kalou. Na nodra a sega ni rogoca o ira na kai Isireli na ki ko e dolava vei ira na vunau e 10 ka ra taura vakamamada, e laurai tu na nodra bula ena iVola Tabu taucoko. Isikeli na wase e 14, o na rogoca i kea na tagi ni Kalou me baleti Isireli. Vaqo na Kalou, o iko na luve ni tamata. Baleta na Kalou e dau vakatokai Isikeli na luve ni tamata. O iko na luve ni tamata. Raici ira na tamata oqo, ira na kai Isireli. Era sa toro voleka vei au ena tebe ni gusudra. Ia sa ra vakaturicaketaka na nodra, era sa vakaduria na nodra kalou matakau ena lomadra. Kila o ira na kai Isireli na nodra leqa ena iVola Tabu taucoko ni ra qaravi kalou tu ga i tuba. I loma oqo e sega tu ni nodra Kalou ko Jiova. Na cava na vuna? Baleta ni ra lecava na vakararavi vua na Kalou koya a veivakavulici o koya ena nona cavuta vei ira na vunau e 10 ena Lako Yani wase 20, tikina e 2 lako sobu. Kevaka ra toboka rawa na vakararavi vua na Kalou, ka oqo e cakavi ira me ra qarava na Kalou, na vakararavi ya ke a sema na lomadra ki vua na Kalou, ka cakava na lomadra me qarava na Kalou ena yalodra taucoko, ena lomadra taucoko kei na nodra nanuma taucoko. Ia na lesoni oqo era sega ni toboka rawa. Nikua, ena noda rogo vunau nikua, na Kalou sa kauta tale mai ki vei keda na lesoni qoka. E tiko na ririko ni levu vei keda eda se vakaweleweletaka tu ga na lesoni ni vakararavi vua na Kalou. Ni biu mai na vunau e 10 kei na vakararavi vua na Kalou, sa matata tiko vei keda ni o rau oqo rau sema vakavinaka. Na ki ni kena muri na vunau e 10 e tiko ena vakararavi ki vua na Kalou. Mo wilika ni qo na kena ivakadei. Same 78 tikina e 7. Rogoca. Ka me ra vakararavi ga vei koya na Kalou, ka sega ni guilecava na cakacaka ni Kalou, ka me ra vakabauta ga na nona ivunau. Tukuna na vakadewa vakaviti, vakabauta ga. Na vakadewa vavalagi, kevaka iko na wilika, na vosa dodonu me biu ke vakaviti na cakava. Baleta na vosa vavalagi e sega ni tukuni kina that they might believe his commandments. That they might do his commandments. E tiko na vakadewa vavalagi. Ena wiliki kina vaqo na vakaviti. Ka me ra vakararavi ga vei koya na Kalou, ka sega ni guilecava na cakacaka ni Kalou, ka me ra cakava ga na nona ivunau. Ni raica ya? Me rawa ni cakava na ivunau ni Kalou e dua na tamata, me liu mai na vakararavi ki vua na Kalou. Ni sa yaco na vakararavi ki vua na Kalou, sa muria mai na cakava na ivunau e 10 taucoko. Kevaka e kune tiko na noda bula na bula ni veibutakoci, dina ga ni ko se lotu. Bula ni butako, dina ga ni ko se lotu. Bula ni kocokoco, dina ga ni ko se lotu. Dina ni sega ni dau vakarokoroko vei rau na noda itubutubu. Na, kila, e dua na leqa levu qo, e. Levu na gauna eda lotu tu vakavinaka, da cakava kece tu na noda itavi, ia na vakarokoroko vei ira na noda itubutubu e se sega tiko. Da sa qase, da sa vakawati. Sa yali vei keda na vakarokoroko a dodonu me kune tiko ki vua e dua na tamata e muria tiko na ivunau ni Kalou. Kevaka eda muria tiko na ivunau ni Kalou, e tiko na yalo ni kocokoco, na yalo ca kece oqo e ivakadinadina tiko ni leqa tiko qoka, na ka i loma oqo, na yaloda, baleta a se sega tu na vakararavi ki vua na Kalou. Ena gauna iko vakararavi kina ki vua na Kalou, e tukuna vei keda o Same, sa ko cakava na vunau e 10 kece ni Kalou. Niu soqo na noda lesoni, the key that unlocks the Ten Commandments is trust in God. Ia nikua, me vakataki ira kai Isireli, e levu e sega tiko ni taura vakabibi na lesoni qo. Meu sa tinia. Kila na vakararavi ki vua na Kalou, e dua ga na vanua ena kune kina na kena source. Levu vei keda e vakararavi vua na Kalou baleta ni Kalou e tu vua na kaukauwa levu. Kevaka iko vakararavi tiko vua na Kalou baleta ni tu vua na nona kaukauwa levu, qori sega ni uto dina ni vakararavi. Na uto dina ni vakararavi ki vua na Kalou ena vakaraitaka o koya vei kedatou ena vosa a cavuta o koya vei ira na kai Isireli, ni datou sa tinia. Ena Lako Yani na wase 20 tikina e 2, na Kalou a vaqo vei ira kai Isireli: Nanuma, o yau na Kalou au sereki kemuni mai na veivakabobulataki e Ijipita. Ena gauna era na nanuma kina na veisereki ni Kalou mai Ijipita, ena tubu mai vei ira na vakararavi dina ko e vaqara tiko na Kalou. O na kila kina na vakararavi dina ko e vinakata tiko na Kalou ena tubu mai eda nona nanuma lesu tale na veisereki e cakava na Kalou mai Ijipita. Kila o ira na kai Isireli, me vaka au sa kaya oti tiko, ni gauna e kaya kina na Kalou ni o koya a veisereki mai Ijipita, nodra vakanananu ena lako sara ena kaukauwa a vakaraitaka o koya mai Ijipita ena mate ca e 10. Matai ni mate ca, vakaraitaki kina na kaukauwa ni Kalou na nona vukica na wai me dra. Karua, na kena basika mai na boto. A cakava na Kalou me butobuto na vanua. Vakamatei na manumanu, na kena tubu mai na lago, na kena kau mai na lago. O ira kece oqo na ivakaraitaki ni kaukauwa ni Kalou. Ia ni ko raica, Ni vakaraitaka oti na nona kaukauwa na Kalou ena imatai ni mate ca, sereki o ira na kai Isireli? Sega. Vakaraitaka oti na Kalou na nona kaukauwa ena ikarua ni mate ca, sereki o ira na kai Isireli? Sega. E vakaraitaka vaciwa na Kalou na nona kaukauwa, e sega ni sereki o ira na kai Isireli. Na kaukauwa ni Kalou ko qai vakavuna na nodra sereki na kai Isireli, o na kunea ena ikatini ni vakaraitaki ni kaukauwa ni Kalou. Na cava na ikatini ni vakaraitaki ni kaukauwa ni Kalou ko e vakavuna na nodra sereki na kai Ijipita? Ikatini ni nona vakaraitaka na Kalou na nona kaukauwa, vaqo ko vei ira kai Isireli, raica, bogi nikua, taura e dua na lami, ni vakamatea na lami qo me kua ni dua na tikina e ca. Ni vakamatea na lami, na kena dra, ni boroya na nomuni mata ni katuba. Kua ni musu dua na kena sui, ni vakasaqara na lewena, ni kania. Qai vaqo na Kalou vei ira kai Isireli, bogi nikua ni ko ni sa borota na dra, ka kania na yago ni sipi qori ni sa vakasaqara, me vauca tu na tolomuni na nomuni beleti, taura tu na ligamuni na nomuni titoko, peki na isulu, dreke rawa tu na beke ena bogi nikua ena gauna sa boro kina na dra ena nomuni vakayakavi tiko. Na cava na vuna? Baleta na bogi nikua o ni sa na sereki kina. Ki vua e dua na kai Isireli, na kaukauwa ni Kalou ko e veisemati kei na veisereki ni Kalou mai Ijipita e tiko ena ikatini ni vakaraitaki ni kaukauwa ni Kalou. Sa i koya oya na boro ni dra ena mata ni katuba. Iko na rawa ni kila kina ena gauna e vosa kina vaqo na Kalou vei ira kai Isireli. Nanuma na noqu veisereki mai Ijipita. Nodra vakasama kece na kai Isireli ena lako ki na boro ni dra ena mata ni katuba. Ena gauna era na vakananuma kina na boro ni dra ena mata ni katuba, era na veiwekanitaka oya kei na nodra sereki ena qai tubu mai vei ira na vakararavi dina ki vua na Kalou ko e vinakata tiko o Jiova me basika mai ni se bera ni cavuta o koya ena vunau e 10. Oya na ka a tukuna o koya vei ira na kai Isireli, na vakararavi dina ko e vinakata tiko na Kalou ena tubu mai ena nodra nanuma o ira na dra ko e boro ena mata ni katuba. Kila oya e sa bolo wale ga. Vei keda nikua, na dra ko e boro ena mata ni katuba ya, a sa dave mai Kalivari. Vei kedaru nikua, oqo na ka e via tukuna na Kalou. Na vakararavi dina ko e vaqara tiko o koya me rawa ni caka kina na ivunau taucoko, e tiko ga ena noda nanuma na veika kece e yaco mai Kalivari. Ena gauna e dua na tamata sa kila kina na kaukauwa ni dra a dave mai Kalivari, kei na veika kece wavolita, kei na kena isema vei au nikua, na tamata oya ena sega ni rawa ni sega, ena tubu dina mai vua na vakararavi ki vua na Kalou. Ena gauna sa tubu mai kina ki vua na vakararavi vua na Kalou, sa vakarautaki na gauna oya na yalona me rawa ni cakava na vunau e 10 taucoko. Kila vei keda na vakararavi vua na Kalou oqo e dua na ka lailai, e dua ka tu me ka ni da vakayagataka tu ga na noda bula ena veisiga me rawa kina na kakana na noda masulaka vua na Kalou. Sotavi kina na noda leqa, noda dredre. Ia ni ko raica ena rai vakaivolatabu, na vakararavi vua na Kalou oqo na ki ko e dolava vei iko e dua na lifestyle, e dua na itovo ko e salavata kei na vunau e 10. Rawa vakacava na vakararavi oqo? E rawa ga na noda kila na kaukauwa ni dra ko e dave mai Kalivari. Niu sa tinia, turaga kei na marama, ni rogoca. Kila ira na veikalou kece era tu qo i vuravura. Na kalou ni kai Viti eda kila tu, Digei, Dakuwaqa, o Zeus, o Thor, ko era tiko ga na veiyasai vuravura. O ira kece na kalou oqo era claim-taka ni tu vei ira na kaukauwa. Jiova tale ga, o Jisu na nodaru Kalou, ko e claim-taka ni tu vua na kaukauwa. Claim-taka na Kalou o Jiova, o Jisu, ni tiko tale ga vua na vuku. O ira na veikalou tani tale ga oqo era kaya ni tu vei ira na vuku. Jisu, o Jiova e claim-taka ni rawa ni lako ena veivanua kece ga ena dua na gauna. O ira tale ga na veikalou oqo, na veikalou iceni era tu oqo, ka era claim-taka tale ga ni rawa ni cakava na ka oya. But there is one claim that Jesus can make. Sega ni dua tale vei ira na kalou oqo era ni taura na claim oya. Na cava oya? Ni o koya mate ena vukuda. Sega tale ni dua na kalou e vuravura oqo era ni claim-taka ni o koya mate ena vukudra na nona tamata. Kila ira na veikalou ni vuravura era tu oqo, ira vinakata na tamata me mate mai vei ira. Ena vuna era dau tukuni kina, sacrifice-taka mai na yago ni tamata. Iko vinakata na ilavo mo solia vei iko, sacrifice-taka mai na ka o lomana, au na qai solia vei iko na iyau. Qo na ka ra tukuna na veikalou. They could never claim that they died for their people. Oya na ka e duatani kina na Kalou ni lotu vaKarisito. Our God, He died for us. Kevaka na nona dra kei na dave ni nona dra, Qo na ka e cakavi koya me unique mai vei ira na veimatakalou kece. Then this is what we hold to. Na gauna eda taura kina na dra, eda raica na loloma levu ni nona soli koya mai Kalivari ena vukuda, we cannot help but place our trust in him. Na gauna iko solia kina vua na vakararavi oqo, sa tu oqori na vakarau ni yalo e rawa ni muria kina na vunau e 10 ni Kalou. Na kena ki e tiko ena nomu vakararavi vua na Kalou, ena vuku ni ka a cakava o koya kei na vakaraitaki ni nona kaukauwa levu mai Kalivari. Turaga kei na marama, ni rogoca. Oqo e voqa yani na tukutuku oqo e rogoci ga oqo. Na kena dina na itukutuku oqo e tiko na nomu vakila na ka e tukuni tiko yani. Me rawa ni ko vakila, masulaka vua na Yalo Tabu me dolava vei iko na ilatilati ko e vakabuawataka tiko na ka levu e caka mai Kalivari. Na kena ki ni nomu vakararavi e tiko mai kea. Sa noqu masu ni Kalou ena maroroya na itukutuku oqo ki na lomada, me kakua ga ni dua na ka eda rogoca, me dua na ka eda rawa ni vakaqaqa ka kerea vua, me vakaraitaka ki na lomada na kena dina, me rawa ni da vakila, da rawa ni tukuna i vuravura na dina ni ka eda sa rogoca oqo. Me tiko vata kei kemuni na Kalou. Au sureti keda, kevaka eda rawa, da vakarogoca toka mai na mala ni sere sa rogoci yani oqo me vakadeitaka na itukutuku ki na lomada. Thank you. Sa vinaka ni voqa tiko vei keda na rorogo ni sere, au sureti keda, kevaka iko rawa, lolou na ulumu, au na tinia na noda rogo vosa ni Kalou ena dua na masu. Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Na veika keimami sa rogoca nikua Turaga, me vaka au sa kaya, oqo e voqa wale tu ga na daliga i keimami. Na kena experience taki oqo Turaga, oqo na vanua ena yaco kina na veisau ni bula. Au kerei kemuni kina na neimami Kalou, ni qai taura na itukutuku oqo, vakayagataka ena nomuni kaukauwa, me rawa ni keimami vakila na veika e tukuna tu na nomuni vosa. Nodra bula na luvemuni, qase kei na gone, tataunaka saka yani ki na ligamuni, kei na neimami bula vakayalo. Oqo sa neimami vakanuinui ni kemuni na tuberi keimami tiko ki na vanua ena taucoko kina na veikilai kei kemuni. Keimami masu ena vakanuinui, Jisu na isoro kei na iVakabula. Emeni.